Witam Was, z tej strony Bartek, zapraszam na rozpakowanie Google Pixel 2 XL. Pixel 2 XL jest to kolejne urządzenie po iPhone'ie 10, którego tak naprawdę w moich progach się nie spodziewałem. Natomiast z tego miejsca pragnę ogromne podziękowania przekazać dla sklepu Bezcena, ponieważ gdyby nie oni, tego smartfona bym dla Was po prostu nie przetestował. Jeśli chodzi o samo opakowanie, jest ono naprawdę bardzo ładne i wydaje mi się, że adekwatne do półki cenowej tego smartfona. Z przodu mamy oczywiście podobiznę urządzenia, nazwę Google Pixel 2 XL, logo Google'a. Jeśli chodzi o prawą krawędź opakowania, tutaj mamy już pokazane urządzenie z profilu. Do mnie trafiła wersja w kolorze czarnym. Tutaj na lewej krawędzi mamy również informacje o asystencie Google'a. Natomiast na pleckach jest świetna taka niebieska grafika, oczywiście logo Google'a. Natomiast mamy również oficjalny hashtag dla urządzeń Pixel, czyli Team Pixel. Zabieramy się już za samo rozpakowanie, tak więc podnieśmy sobie bądź to bądź bardzo solidne wieko. No i naszym oczom ukazuje się Pixel 2 XL. Urządzenie jest jeszcze zawinięte oczywiście tutaj w fabryczne folie, tak to wszystko prezentuje się na pierwszy rzut oka. Oczywiście do samego smartfona za momencik sobie przejdziemy, natomiast zobaczmy, co jeszcze otrzymujemy tutaj w zestawie. Mamy taką kartonową wytłoczkę, w której był umieszczony sam smartfon, no i przechodzimy już do właściwego zestawu. Podnieśmy sobie ten element za taką bardzo ładnie wyglądającą tasiemkę. Tutaj podejrzewam, że mamy zawarte wszystkie instrukcje obsługi. Odklejamy sobie taśmę i możemy to wszystko wysunąć. Aha, ok, to się otwiera w formie takiej książki, dobra. I tak, co my tutaj mamy? Oczywiście narzędzie do wyciągania tacki na kartę SIM, skrócona instrukcja obsługi, takie najprostsze oczywiście papierki, jakie z każdym smartfonem w zestawie otrzymujemy. Dalsza część zestawu to już same akcesoria, mamy przejściówkę. Wydaje mi się, że to jest jedna z dwóch przejściówek, tak, nie myli mnie to, ponieważ tutaj pod spodem jest jeszcze druga przejściówka umieszczona. Pierwsza przejściówka jest to przejściówka ze złącza USB-C na złącze USB-A. Bardzo fajnie, że taka przejściówka się tutaj pojawiła, na pewno może się ona niekiedy przydać, za to już na start ogromny plus. Dalej w zestawie znajdujemy drugą przejściówkę, jest to przejściówka ze złącza USB-C na złącze słuchawkowe jack, ponieważ niestety na pokładzie Pixela 2 XL złącza słuchawkowego nie znajdujemy. Sama przejściówka, oczywiście znacie mój stosunek do tego typu rozwiązania, ale wydaje się być całkiem solidnie wykonana i to muszę zaliczyć, jeśli chodzi o tą kwestię na plus. Kolejna rzecz jest to przewód i tutaj ciekawostka na złącze USB-C z dwóch stron, ponieważ ładowarka sieciowa zamiast złącza USB-A ma również złącze USB-C, dlatego mamy dwie końcówki USB-C, jeśli chodzi o przewód do ładowania naszego smartfona. Sam przewód wydaje się być podobnie solidny jak przejściówka i to jest również jak najbardziej fajna kwestia. No i w zestawie na sam koniec nie mogło oczywiście zabraknąć ładowarki sieciowej. Jest to ładowarka, która wspiera oczywiście szybkie ładowanie. Z tego co widzę, mamy tutaj na wyjściu 9V, a także 2 A. Z matowego tworzywa, bardzo ładnie wykonana. No i oczywiście na górze złącze USB-C. No dobra, pora zabrać się już za samo urządzenie, już nie mogę dosłownie się doczekać, ponieważ Pixela 2 XL jestem niesamowicie ciekawy. Dlatego zaczynamy od zerwania folii. Bardzo przyjemny dźwięk, jak zawsze, cyk, folia już nam tutaj schodzi. No i przechodzimy do pierwszego uruchomienia Pixela, przytrzymamy przycisk Power, mam nadzieję, że urządzenie jest naładowane, tak jest. Ukazuje nam się logo Google, jak możecie zauważyć. No kwestia bezramkowości tego wyświetlacza tutaj wydaje mi się, że jest z pewnością trochę dyskusyjna. Plecki, to aluminium jest naprawdę bardzo przyjemne w dotyku, takie bardzo matowe, oczywiście charakterystyczny element dla serii Pixel, czyli jeszcze taki szklany panel u góry. Generalnie design może się podobać, może się nie podobać, natomiast do mnie muszę przyznać, że jak najbardziej trafia.
Omówmy sobie również na szybko skróconą specyfikację tego smartfona. Zaczynamy od ekranu, ponieważ jeśli chodzi o ten element, pojawiło się najwięcej kontrowersji i również sporo, myślę, że w recenzji pomówię na temat wyświetlacza. 6 cali OLED 2880 na 1460 pikseli, proporcje 18:9, 538 pikseli na cal, no i szkło Gorilla Glass 5. Bateria 3520 mAh, oczywiście szybkim ładowaniem, mamy również odporność IP67, tak więc z tego co pamiętam na 1 metr do 30 minut to urządzenie możemy zanurzyć do wody. Snapdragon 835, 4 GB pamięci RAM, 64 GB pamięci wbudowanej, jeśli chodzi o wersję, która trafiła do mnie na testy. Oczywiście prosto z pudełka mamy również najnowszego Androida Oreo. No i aparat. Wydaje mi się, że to również jest druga kwestia, na którą poświęcę bardzo dużo czasu w recenzji, ponieważ wiele zagranicznych testów udowodniło to, że naprawdę ten aparat potrafi dużo. W połączeniu z jednym obiektywem potrafi wykonać świetny efekt rozmycia w trybie portretowym, tak więc aparat na pewno dla Was bardzo dokładnie sprawdzę i bardzo dużo zdjęć wykonam. 12 megapikseli, f1.8, rozmiar pikseli to jest 1,4 mikrometra. Mamy również laserowy autofokus z detekcją fazy wraz z technologią Dual Pixel, tak więc urządzenie również powinno bardzo szybko ostrzyć. Stabilizacja obrazu optyczna, przedni aparat natomiast jest to 8 megapikseli, jasność f2.4. No i warto również wspomnieć o tym, że Pixel 2 XL jest wyposażony w głośniki stereo. Urządzenie nam już wystartowało, zaczynamy od wyboru języka, wybierzemy polski. Ciekawy jestem, czy z polskim te wszystkie funkcje asystenta Google będą dostępne, to również dla Was na pewno sprawdzę. Połącz siecią komórkową, na razie to pominę, ponieważ karty SIM nie umieściłem. Nawet muszę zwrócić uwagę na to, że ta wstępna konfiguracja, jeśli chodzi o wygląd, wydaje się być jeszcze ładniejsza niż to było w stokowych wersjach, na przykład w Nougacie bądź w poprzednich wersjach Androida. Łączenie siecią Wi-Fi na razie to mogę pominąć, klikamy dalej, urządzenie każe nam chwilkę poczekać, data, godzina, na razie klikamy dalej, imię, nazwisko użytkownika, no i przechodzimy do konfiguracji skanera linii papilarnych nazwanego Pixel Imprint. Klikamy dalej, ustaw kod PIN, wybierzemy najprostszy na razie, potem go oczywiście zmienię, czyli 1, 2, 3, 4, potwierdzamy kod PIN, no i dotknij czytnika, OK, dotykam. No bardzo szybko to się dzieje, dosłownie zwróćcie uwagę, że parę razy ten mój palec do skanera przyłożyłem i już jest, moje linie papilarne są oczywiście dodane. Klikamy dalej. Usługi Google'a, oczywiście na to wyrażamy zgodę. Co więcej, skonfiguruj powiadomienie na ekranie blokadę, na razie nie dziękuję. Chwileczkę i powinniśmy przejść już do samego interfejsu. Piękna animowana tapeta nam się pokazała, troszeczkę zmieniony interfejs w stosunku do tego, co było wcześniej, jeśli chodzi o piksele, ponieważ z tego co wiem, tutaj ten pasek wyszukiwania Google'a powędrował nam na dół. Przejdźmy sobie również do aparatu, zezwalamy. No tego elementu jestem niesamowicie ciekawy. Na pewno aparat, tak jak Wam wspominałem, bardzo dokładnie dla Was sprawdzę. Wszystkie funkcje Wam w recenzji przedstawię. No bardzo ładnie to wygląda. Oczywiście jest to Pixel, stokowy Android, tak więc smartfon będzie na pewno działał niesamowicie szybko. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego smartfona, co mam tutaj sprawdzić, jakie kwestie poruszyć, to wszystko piszcie śmiało w komentarzach poniżej. Ja natomiast zabieram się za bardzo intensywne testy tego smartfona. Jeśli to rozpakowanie Wam się spodobało, zostawcie koniecznie kciuka w górze, natomiast ja się z Wami żegnam, pozdrawiam Was, na razie.